Ee schéine gudden Owend. An eiser Emissioun vun haut weise mer Iech direkt am Ufank, wéi versprach, en Informatiounsfilm vum Karate Club vu Mamer, deen si extra fir hire véierzegsten Anniversaire produzéiert hunn. Karate ass eng Verdeedegungskonscht. Léiert een mat der Aggressivitéit ëmgoen, léiert een wéi een sech verhält wann een a kritesche Situatiounen ass. A bei ons am Club, am Trainingssall ass all destruktiv oder verletzend Gewalt en absoluten Tabu. Hei huet een am Fong d'Méiglechkeet ze léieren, wéi den eege Kierper funktionéiert, wéi ech mat der Stabilitéit ëmginn, wéi ech mat der Ootmung ëmginn an och wéi ech mat Uspanung an Entspanung ëmginn. Mir sinn all Benevollen. Bei ons geet et net ëm Medailen, bei ons geet et ëm d'Wuelbefannen, ëm d'Gesondheet an d'sportlech Erzéiung vun deenen 130 Memberen, fir dass si och nach an héijem Alter Karate kënnen praktizéieren. Am Karate léiert een de Respekt virum aneren. Dat ass net nëmme wichteg am Sport, dat ass och immens wichteg fir d'ganzt Liewen. De Karate Club Mamer feiert dëst Joer säi 40. Anniversaire. Mir woren deen éischte Club hei am Land, deen de japanesche Stil Wado-Ryu agefouert huet, an Zesummenaarbecht mam leider ze fréi verstuerwene Maître Yashkas Kamigaito. Fir mech ass Karate eigentlech vill méi eng Konscht ewéi e Sport. Et ass d'Ästhetik, déi mech besonnesch faszinéiert. Et ass ganz schéin, engem Karateka nozekucken, mee et ass och schéin, et selwer ze praktizéieren. Fir mech ass Karate eng ganz Astellung. Et ass e Wee, deen als Zil Perfektioun huet, mee wa mer ganz éierlech sinn, kann een an wäert een déi Perfektioun net erreechen. Jee méi ee mat Leit kämpft, desto manner gewaltbereet gëtt ee bei der ganzer Saach. Déi laang Praxis vum Karate huet mir et erlaabt, meng Perséinlechkeet an deem Mooss ze stäerken, dass ech souwuel am berufflechen wéi am Privatliewe kann schwiereg Situatiounen ugoen, fir Léisungen ze fannen, ouni dass ech dobäi Konflikter provozéieren. Man nutzt dieses Konflikt, diesen Kampf mit einem Gegner, um sich selbst besser kennenzulernen. Vor allem seine eigenen Schwächen und diese Schwächen kann man dann durch ständigen Training beseitigen, eliminieren. Direkt am Ufank vum Joer fënnt d'Diplomiwwerreechung vun der UGDA statt. All Kéiers op en Neits e flott Museksfest a mir wore fir Iech live mat dobäi am Kulturzenter Kinneksbond zu Mamer. Dëst ass ëmmer ee groussen Dag, net nëmme fir déi, déi haut priméiert ginn, mee et ass awer och e flotten Dag fir d'Elteren, op engem Samsden Mëtten ze lauschteren, wat dann hir Kanner an de Museksunterricht bei eis alles bäibruecht kritt hunn. Ech hunn, wéi ech elo déi 3 Virstellungen, notamment um Piano, matkritt hunn, ech eigentlech missen zréckdenken, Wéi ech hiren Alter hat, vläicht nach e bësse méi jonk, du hate meng Mamm mech dann och an de Piano gestach an der Stad. Do war nach de Conservatoire. An ech kann Iech soen, déi Zäit gouf et nach den ale Conservatoire, dat ass do, wou den naturhistoresche Musée ass, an der an der Gessel, déi erofgeet beim Backhus oder bei der Chamber. Ech war ni méi opgereegt wéi dee Samsdeg Mëtteg, wann do eng Auditioun war. An da waren d'Fanger ab zwou Auer waren se naass an dann dat éischt wat ee gesicht huet wann een ukomm ass, dass een d'Fanger nach eng Kéier gewäsch huet iert een gespillt huet. Dat eenzegt wat do besser war, et war e bessere Fligel. Deemools haten déi Stad Lëtzebuerg, déi hate scho Steinways Fligelen, mir sinn hei zu Mamer an duerfir hu mer e bësse méi e bescheident Instrument. Mee, Dir Dammen an Dir Hären, mir wäerten eis awer verbesseren. Well ech si frou, an ech hoffen, dass dat elo leeft, Iech ze soen, dass mer praktesch am Summer wäerten ufänke mam Bau vun eiser neier Museksschoul. Elo frot Der mech, Wat gëtt dat? Mee dat gëtt e flotte Bau, dee kënnt hei virun de Centre culturel Kinneksbond op déi Plaz. Déi gëtt temporaire gëtt déi ëmgebaut. An dann hu mer eigentlech en neie Front de rue vun der Areler Strooss hin. Dir gesitt, dat ass ee relativ grousst Gebai. E Gebai, wat ënnerierdesch wäert verbonne si mat dem Sanitärtrakt vun hei, dat heescht d'Toilettë vun dem Kinneksbond hei, dem Centre culturel, dat sinn herno och d'Sanitäranlage vun där neier Museksschoul. An da gesitt Der, dass virun allem en Auditoire virgesinn ass mat ronn 150 Plazen. Dat ass fir Auditiounen, mee dat kann och genotzt gi vun der Gemeng, wa mir soss Presentatiounen. vu Musekschoul sprécht, seet ee Schoul, mee ech mengen dee Spagat Musik begeeschteren an eppes léieren fonctionnéiert. Soll een och eppes verlaange kënnen. D'Musekschoul ass och Begegnung, ee Lieu de rencontre fir all eis Schüler vu verschidden Nationalitéiten. Wann ee bedenkt, dass iwwer 50 Prozent vun eise Jonken ënner 18 Joer net Lëtzebuerger sinn, ass dat een Defi, ewer och eng Chance, dass se zesummen an enger Musekschoul zesumme liewen a sech kenne léiere loossen. D'Gemeng Mamer. Ech däerf et elo soen, net eleng als Chiffre, mee och an de Wochestonn ass d'Musekschoul hei zu Mamer déi eng vun de gréissten, oder wann net déi gréissten, ech géing soen, et ass déi gréissten, an ass ëmmer innovativ an zukunftsorientéiert. Sou ware si hei, den de Gilles Roth weess et an de Marcel Schmit och, fir ze soen, hei gëtt regional zesummegeschafft. An duerfir ass déi regional Musekschoul Westen entstan mat iwwer 1900 Schüler, wou bal 400 dann hei vu Mamer kommen. Ech zielen natierlech och an déi Schoul dobäi déi Projeten, déi initiéiert ginn viru Joren, Chouergesang an der Grondschoul mam Sylvie Serra-Jacobs, wat mir dëst Joer elo weiderféieren an der Grondschoul am Cycle 3, wou ebe mat de Kanner gesong gëtt, ee multinationalen a Lëtzebuerger Repertoire zu Mamer an zu Capellen. An nei hu mär och agefouert, dass an de Spillschoulen zu Capellen a Mamer jiddwer Kand während der Woch ee Cours Musek kritt. Ech mengen, dat ass och een eenzegaarteg a mär hoffen, dass dat och kennt an anere Gemengen och weider offréiert ginn. Dann, Dir hutt héieren, mir ginn ëmmer méi modern, gëtt, et ass net de klasseschen Unterrecht eleng, dee spillt, mee ëmmer méi modern. Mir hunn de Chant musical och hei an der Regioun Westen agefouert, deen elo praktesch, hei hu mir schonn eng ganz Rei Schüler, mir hoffen der nach méi, mir hoffen, dass och Jongen nach dohinner kommen, mir brähen deeër och nach fir de Chant musical. Op där anerer Säit, De Buergermeeschter huet et elo grad gewisen virdrun, dat formidabelt neit Gebai, dat fir Iech Kanner, Jugendlecher an Erwuessener wäert sinn, wou Dir kennt nach méi Musek maachen, nach méi Kollaboratiounen. An ech wëll der Gemeng do wierklech eis Unerkennung zollen fir dat Neit Heem, wat d'Musekschoul hei um Site wäert kréien. Duerfir Merci allgemeng der Gemeng fir dee wäertvollen Invest, déi Der zanter Jore maacht. Zanter 20 Joer schaffe mir ganz enk zesummen, d'UGDA an d'Gemeng Mamer, wéi mat aktuell 56 Gemengen. A mir si frou, dass den Echo positiv ass. A mir schaffen net fir eis, mir schaffe fir d'Kanner an d'Jugendlech. Et ass Fuesent, an dat all Joers erëm fir d'Kanner an der Gemeng Mamer am Mamer Schlass. Eng Organisatioun vum BBC Mambra. Sou, ech sinn de Cordeiro Fonseca Loïc vum BBC Mambra. Ech si lo déi véiert Kéier am gaangen hei de Fuesbal ze animéieren, zweet Kéier hei am Mamer Schlass. Mir hunn dëst Joer e bësse méi spéit Schnéi krut, dat hält eis awer net of. Et ass nach ëmmer schéi waarm hei, e bëssen ze waarm fannen ech souguer. D'Sonn schéngt ganz schéin an jo, Verglach zum leschte Joer ongeféier gläich vill Kanner géing ech soen. Ech probéieren och d'Spiller e bësse méi espacéiert ze maachen, da kënne se e bësse méi vum selwe maachen, e bësse méi e bësse méi fräi ronderëm lafen a manner an engem gewësse gefaangene Kader ze sinn. An jo. Ja, moien. Muss dat sinn? Wëlls de eppes, wëlls de eppes soen? Nee. Sou, hatt wëll näischt soen. Wëlls du eppes soen, Julia? Äddi, soe se. Maja, an jo, ech mengen d'Kanner hunn vill Spaass vum selwen, och an de Spiller, an dat gëtt en nawell e flotten Dag. Sou, mir ass elo e bësse waarm, ech gi kuerz eraus, géing ech soen. Allez, villmools Merci. Wien bleibt Wien? Mécht de Schluss vun eiser Emissioun vun haut, an dat am Kinneksbond zu Mamer. wor eis Emissioun vun haut. An aus technesche Grënn gesi mer eis net wéi gewinnt de 15 Mäerz, mee eréischt den 18 Mäerz erëm. Mir bieden ëm äert Verständnis, mir soen iech Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.